buenas tardes. Buenas tardes. ¿Continuamos con esto? Sí, salimos a aplaudir a las 8. ¿Saliste hoy o no saliste? No salí otra vez. Bueno. No salí otra vez. ¿Vos saliste? Yo salgo siempre. Es lo ¿En mínimo serio? y lo mínimo que nos están pidiendo es quedarte No en casa estamos y salir a ayudando en aplaudir. nada. No Ya estamos sé, ayudando pero en es un nada. gesto para los médicos. Yo tengo la fantasía de que sale un médico por ahí que está laburando por acá y mira al cielo y se siente aplaudido. ¿Qué sé yo? Yo siempre digo lo mismo. No, el peor error del ser humano es suponer lo que el otro piensa. Habría que preguntarle a un médico a ver si realmente le cabe, o por ahí tuvo una guardia de 24 horas, se llevó a acostar a dormir y escucha terrible Bondi y te dice, Sí. no, chico. Si vos fueses médico ya sé la respuesta. Sí, claro. Que no me vuelve una mosca a mí, porque salgo con una escopeta. Los barreras no se nacen, se hacen. Claro, sí señor. Escuchá, vamos, yo te juro que nunca entendí la pasión por el fútbol, pero esto ya es una cuestión mía, claramente, ¿eh? No se la... También, con esto sí se nace Sí, con la pasión sí, pero lo que no entiendo es, Italia está teniendo un promedio de 800 muertos por día. Sí. Bien, están ahora revisando a ver si vuelve el fútbol con público o sin público. ¿Es momento para revisar esto? Te juro que no lo entiendo. ¿No se están apurando un poco? ¿No es un poco prematuro analizar esto ahora? Prematuro es muy bueno. Pero... ¿Ya están analizando eso? No sabía. ¿Ya están sí, analizando claro. eso? Están analizando a ver si vuelven a jugar con público o sin público. O sea, no es que no van a jugar, ¿entendés, no? La opción no es no jugar, es jugar con o sin. Todavía no lograron la cuarentena total y ya están viendo cuándo salir. Todavía no. Pero es un montón 800 muertos por día. A ver, ¿a qué número de muertos por día analizás una cuestión secundaria como el fútbol? No sé. Es insólita. Pero, no sé, te juro que no entiendo. Aparte, nos enteramos hoy que Alemania le envía un avión, que el avión, esto ya es una locura los alemanes que tengan esa tecnología. Los alemanes sacaron una escopeta entre las gambas. Tienen como un avión sanitario, pero no es el avión sanitario. No. Es un mega hiperavión que tenía. No sé cuántas camas podían. Vos me mostraste la foto, me la mandaste. Sí, no sé cuántas creo que camas tiene 80. No estoy tirando frutas, pero creo que tiene 80 o 90 camas, una cosa así. Pero vos calcula, a ojo de buen cubero, ¿cuántos asientos tiene un avión? Dividilo por 3. ¿Qué será? El largo de una cama serán 3 asientos. 4. 90 camas. Por eso. 90 camas era un por avión vuelo. De esos. Por vuelo. De Italia a Alemania en una hora. Hay una hora. Sí. Hay una hora. Bueno, era hora. Italia le estaba reclamando a la Unión Europea que se sentía como una especie de discriminación. Yo leí un artículo en donde estaban más agradecidos por China, que le mandó equipamiento, que por la Unión Europea, que ninguno de los países medio que se había solidarizado. Convengamos que están todos medio en la misma, pero Alemania está en una posición un poco mejor por la cantidad de muertos bajos que tienen. Sí, igual lo de Italia es tremendo. O sea, entiendo que le agradezca a China, pero es como que vos le digas a tu mujer que te cagó, che, gracias por avisarme, y le digas a tu mejor amigo, me tendrías que haber dicho antes. No sé, o sea, China es el que crea toda esta mierda y ahora le estamos agradeciendo que nos está mandando ayuda. ¿Sabes el agujero que le haría yo, no? El agujero que le haría yo. Pero bueno, Pará, porque hoy encima salió la noticia que en China están volviendo a abrir. Sí, ¿Y qué abrió? El mercado de Wuhan. ¿Qué hay? ¿Cuál es el plato? Murcielaguito. Sí, Batman. ¿No aprendiste nada? No aprendiste nada y no solamente... Pero y el resto del mundo no le dice, muchacho, ¿pero qué pasa acá? Pero es que yo supongo que ahí no te podés... ahí. Y me parece que está difícil. Claro, Es China. Pero se pueden mandar no es... No, está bien. Es China. Que la tiene un poco ancha. China. Claro, pero no es China... Que es Burkina Faso. Claro, bueno, no, está bien. Pues, sí, ya sé. Tiene que ir a Estados Unidos a decirle, che, no vendas más murciélago. Y ahí es un poco tenso la cosa. Claro, bueno, no, tendría que ponerse la Unión Europea, pero fuera de joda, te estoy diciendo. Sí, la Unión Europea, Estados Unidos, Argentina.
Viste que siempre la Los quieren mete en la poner. misma. Sí. En la misma canasta. Y decirle, loco, no me... Argentina. Compórtense, muchachos. Ya tenemos la porcina, la aviar y esta que no sé por qué carajo no afecta a animales, ¿no? O sea, solamente al ser humano. Está súper bien diagramado esto. Porque pasa al revés también. Hay enfermedades que le atacan a los perros que a vos no te atacan. Es así. Claro, pero ¿cuántos perros muertos viste en terapia No, intensiva? el tema es que como surgió esta, te puede surgir una. Imagínate que te surge otra distinta pasado mañana. Y le Claro. tenés que sumar esta joda ahora. Ya está. No, es que es real lo que estás diciendo, ¿eh? Es real. Es que puede Es real. suceder. Sí. O uno que tuvo coronavirus y volvió a comer al mercado de Wuhan, se morfó otro murciélago y el coronavirus de ese mismo mutó. ¿No sabés qué pensaba recién hace 20 minutos? Viste que ahora está la cuarentena. No sé si está bajando, creo que bajó un poco los infectados acá en España. Suponete que van bajando los infectados y hay uno que va a ser el último. Sí. ¿Cuánta mala leche tenés que tener? Para ser el último. ¿Sabés quién va a ser ese chabón? Yo. Yo No. que me quedé 25 días en cuarentena y en la primera de cambio soy el último. Saliste como Guillermo Francella el último día. Bueno, ¿qué tal? Hermosa mañana. Porque y ahí te la bancaste toda y zafaste hasta el último minuto. Decimos, bueno, a partir del viernes se termina la cuarentena. Jueves empezás a sentir fiebre. No. Ahí nomás. Tirate, quien estás en el séptimo, tirate nomás. La mierda. El que me mata es el gordito coreano, el norcoreano. Eso te iba a decir. Está en Saturno. Por favor, comentala. Está en Saturno. Está probando nuevamente cohetes balísticos. Le chupa todo un huevo. Los 3 casos que había los fusiló. Y dijo, a ver, son 3 muertos igual. Cuéntemelo si quieren. Si no los mataba el coronavirus, listo, son 3 muertos por coronavirus. ¿Querés 3? Contame 3. O no. Listo. O no. ¿Querés dármelos a mí? Dale. Un huevo igual. Claro, porque está todo el mundo hablando de esto y el gordito Norcorea está probando misiles. ¿Pero no tenés un problema con él? No. Tenía 3 en enero. Lo fusilé a la mierda, dijo. Cerramos la frontera. La frontera la cerramos en 2016. El coreano que tose. El coreano. Están todos los coreanos en fila. Los soldados, están todos los soldados formados. El gordito pasando y uno hace. ¿Dónde se da vuelta el gordito? Empezó a correr. De hecho, el teledirigido lo manejaba un coreano, el que tosió. No era computarizado eso. Bueno, otra de las cosas que un poco la duda que teníamos nosotros también, que nos llegó una info por La Nación, en fin, que son menor la cantidad de pruebas en Argentina que en el resto de Sudamérica. Sí. ¿Y qué hacemos entonces? Lo que me dijiste recién. Que en el 30 de enero compraron 500 test rápidos, el 30 de enero, y el 13 de marzo compraron 1.200 test rápidos, o sea que teníamos 1.700 test, o sea, no puede haber más contagiados que 1.700, podríamos decir. Y ponerle que te da 100%, sí, tenés 1.700. Perfecto, bueno. Y antes de ayer compraron 45.000, o sea que no puede haber más de 1.700. Puede llegar a ver con algún test que hagan de otro tipo, porque esos son los test rápidos. Sí. Puede llegar a ver, pero hay 1.600 para 44 millones de personas. Ese es el número que hay. Yo soy positivo todavía. Yo soy escéptico. Lo que te decía, sí. Lo que te decía es, si hay gente que se siente mal, se tendrían que empezar a notar en Twitter, por ejemplo, o qué sé yo, viste, esas cosas. De hecho, hoy empecé a leer un artículo, no lo pude terminar, que hablaba de la Big Data, de que viste que te analizan todo. Hay una empresa que analiza todo el tiempo los algoritmos y detectó en Wuhan, a pocos días de haber empezado la enfermedad, porque los algoritmos les saltaba de gente que escribía en Twitter o en sus posteos, me estoy sintiendo mal, tengo fiebre, qué sé yo,
Y eso hizo saltar la ficha para esta empresa. Un artículo muy interesante, que no terminé de leer, pero... Está bien. Vos decís que tendría que haber una tendencia más, o sea, te apoyás creés que son 8.90 o poner un poquito más, pero creés en esto porque todavía no estalló en las redes sociales o no hay mensajes Claro, entre... claro, eso, muchas veces la realidad te termina superando. Digamos, vos Sí, no podés cierto, tapar el cierto. sol con las manos. Yo todavía no tengo ningún amigo médico que me haya dicho esto está desbordado. No es así. No No, me han no, dicho esto es un coso y el gobierno está mintiendo. Ninguno de mis amigos no se corre esa información, nos está diciendo eso off the record, así que no, yo por ahora les creo a las cifras. está bien, pero yo te hago una contra pregunta a eso. Según dicen, el 80% de los casos no presenta síntomas o presenta síntomas leves. Sí. Entonces, vos qué sabés, no te digo vos, te digo, ¿qué sabés si no hay 5.000 casos que no tienen síntomas o que tienen un estornudo o una tos? Bueno, pero es lo que hablábamos con Juan y entonces ahí entonces empezamos a rever la gravedad de este virus. Si vos al final es un virus que en el 80% de los casos te quedas con fiebre y tos en tu casa, ¿y qué me importa? Ni siquiera lo declaro pandemia. Si en el 80% de los casos es como una gripe entonces, ¿entendés? Bueno, ¿Por qué pero lo estamos mismo haciendo pasa tanto acá. bardo? Lo mismo pasa acá. Acá estamos en 90.000 casos, de los cuales internados en terapia hay 5.000. O sea que estamos Mm. hablando del 5%. No podría pasar en Argentina, de hecho, que no estén contando los que tienen síntomas leves y digan, no, dale campeón, contemos los que están complicados de verdad. Sí. Pero lo más lindo son los casos extremos de idiotas, como por ejemplo, bueno, el hijo de Canigia fue uno, y este que quiso inventar un dispositivo contra el coronavirus y terminó en el hospital con 4 imanes en la nariz. ¿Cómo? Encima Sí, el sí, tipo, sí. vos decís, es un boludo, ¿no? Es astrofísico. Bueno, Trabajaba con un artefacto, salió recibirse mal. es leer mucho y contestar bien las preguntas. Después cuando vas a la práctica, Bueno, según cuentan, el astrofísico australiano terminó en el hospital después de insertar imanes en sus fosas nasales en su intento de construir un collar que supuestamente le advertiría cuando se toca la cara. podría haber hecho 1.200 cosas distintas. No era muy difícil. No, evidentemente vivía solo. O la mujer es igual de idiota que él, porque alguien te tiene que decir, che, no, Carlos, No, no te claro. metas imanes en la nariz. Es Es soltero. generalmente ese tipo de gente soltera y con poco sexo. Esa y el otro idiota que hizo el challenge, este que se hizo viral de lamer la tapa de un inodoro. Sí. Una cosa que yo, la verdad, no entiendo. Bueno, en un reto, a que no te animás a lamer el famoso no tenés huevo. No Ese tenés es el huevo. challenge. Lo Era lamer picantearon. No lo lamer picanteó nadie a él. nadie. Es un challenge que está en Instagram y lo ponen Sí. así. Y un boludo lamió la tabla del inodoro. Sí. Y quedó Coronavirus. internado. Quedó Claro, por internado. supuesto, tenía coronavirus. Pues Había uno que tenía coronavirus hasta el orto, literalmente, y sí, se lo tal cual. contagia. Tal cual. El argumento lo escuchaste de él, ¿no? No, a ver. Estaba flojo de seguidores. Nada, es mucho. Nada, vale, Sí, chicos. sí, sí. Anda en un Cerrame la Lamborghini, yo te lo dije. Después Pero qué búsquenlo, sí, pero googleenlo. qué es rico en Claro, es dinero, un pero pobre en... influencer. Es un influencer, el muchacho. Y hizo esa estupidez porque estaba flojo de seguidores, dijo. Lo que vamos a empezar a Yo ver. estoy entusiasmado por eso. Bueno, esto surgió gracias a eso, Sí, un sí, poco. claro, sí. A Mejor estúpidos meme que... de la semana todavía no lo tiramos. Yo tengo uno que lo que pasa A es que mí es me muy gusta el de político. los Simpsons, El de la caja. el de la caja de pizza, de Lionel Hutz, diciendo, ¿salvamos las vidas o la economía? Mejor las vidas. Perfecto, no había economía, y está la caja de pizza vacía, que no Bien. te lo puedo confirmar, pero voy a hacer el intento de sacar un economista importante acerca de la economía, porque es el problema importante que se viene en Argentina. Sí, sí, sí. Y tenemos también la posibilidad de entre el próximo o el otro próximo sacar Apa, a un doctor en psicología que nos va a explicar qué está pasando con este encierro maldito. si lo podemos tener prontamente, mejor. Sí, sí, vamos a intentar tenerlo mañana. Está trabajando a full con todo esto. Bueno, nada, no queremos prometer cosas que no van a pasar, pero intentaremos sacarlo. Me interesa hablar con él. Bueno, amigo, Te hablamos mando un mañana. abrazo fuerte y nos hablamos mañana.
Dale. Adiós.